생활영어 단어 연속듣기 28회 기초, 형용사, 부사, 원급, 비교급, 최상급, 백선 오늘은 형용사와 부사의 비교급과 최상급을 만드는 방법을 알아보고 또 익히도록 할 건데요 모두 8가지의 방법이 있습니다 자, 요거를 기본 틀로 알고 있으면 단어가 오면 이제 그 다음에 파악이 될 겁니다 한번 보세요 자, 먼저 기본적으로요 비교급과 최상급을 만들려면 여기 기본형처럼 이렇게 됩니다 자, 원래 원급 원래 원이라고 하는 건 원급을 얘기하는 거예요 원래 그 상태에서 ER을 써서 비교급을 EST를 써서 최상급을 만듭니다 자, 요게 기본형입니다 웬만한 애들은 웬만한 형용사나 부사들은 요렇게 만든다는 거 알고 계시면 돼요 그래서 작은의 뜻을 가진 small은 ER을 붙여서 smaller, 더 작은이 되고요 EST를 붙여서 smallest, 가장 작은이 됩니다 자, 그럼 두 번째 형태는 뭐냐면요 단어가 단모음 더하기 단자음으로 끝난 단어들이 있어요 예로 이 빅이 있습니다 큰이라는 뜻을 가진 이 빅은 원급이 빅이에요 B, I, G 근데 요게 모음인 I와 자음인 G로 끝났거든요 하나씩 단이라고 하는 것은 하나를 얘기하는 거예요 끝났을 경우에는 자음을 겹치고 ER이나 ES를 씁니다 자, 이로써 여기 빅 같은 경우는 G로 끝났으니까 어떻게 해요? G를 하나 겹치고 ER입니다 그러면 더 큰 하면 어떻게 되냐? bigger가 되고요 스펠링은 요렇게 됩니다 자, 그럼 가장 큰 하면 뭐가 되느냐? G를 하나 겹치고 EST를 써서 biggest가 됩니다 자, 세 번째로 갈게요 세 번째는요 E로 끝난 단어들입니다 제가 아까 기본형이 ER과 EST를 써서 비교급과 최상급을 만든다고 했잖아요 근데 그러면 이미 E로 끝난 단어들이 있잖아요 그건 어떻게 되느냐? 그냥 R과 ST만 써가지고 비교급과 최상급을 만든다는 겁니다 자, 여기 큰이라는 뜻을 가진 large는요 그냥 R만 붙여가지고 더 큰 larger가 되고요 가장 큰 하면 largest 해서 S만 ST만 붙여가지고 최상급을 만듭니다 자, 요렇게 E로 끝난 단어는 R과 ST만 붙여서 비교급과 최상급을 만든다 자, 네 번째로 갈게요 Y로 끝난 단어들 자, 여기 행복한, happy 같은 단어들이죠 요거는 Y를 I로 바꾸고 ER 또는 EST를 써서 비교급, 최상급을 만든다는 겁니다 자, 그러면 더 행복한 하면 어떻게 되냐면 happy에서 I로 바꾸고 ER을 써서 happier가 되고요 가장 행복한은요 역시 Y가 I로 되고 EST를 써서 happiest가 됩니다 아셨죠? 자, 네 번째 구요 요게 다섯 번째는요 자, FUL이나 OUS, FUL이나 US로 끝나거나 삼음절 이상 단어, 긴 단어, 그 긴 형용사나 부사들은 뭐를 써서 하냐면 앞에다가, 이 원급 앞에다가요 MORE를 써서 비교급을, MOST를 써서 최상급을 나타냅니다 그러면 유용한 이라는 뜻을 가진 이 USEFUL은요 더 유용한 하면 어떻게 되냐 MORE USEFUL이 됩니다 가장 유용한 한 거는 MOST USEFUL이 됩니다 자, 이렇게 FUL로 끝나거나 US로 끝나거나 삼음절 이상어일 때는 MORE나 MOST를 써서 비교급과 최상급을 나타낸다 자, 여섯 번째는요 불규칙이 있습니다 요거는 말 그대로 규칙이 없어요 맘대로 바뀌는 거기 때문에 요거는 외워주시면 되고 몇 단어가 안 됩니다 요거 나올 때마다 외워둘게요 자, 원급이 굿이에요 존 너무 잘 알고 있는 단어잖아요 근데 이게 비교급이 뭐냐 더 좋은 하면 better예요 better 아셨죠? 많이 쓰는 단어잖아요, 이 better가 가장 좋은 하면요 우리 정말 많이 쓴 단어입니다 BEST입니다 가장 좋은 BEST 아시죠? 그래서 굿은 good, better, best 요런 식으로 외워주시면 돼요 아셨죠? 불규칙이고요 일곱 번째는요 과거 분사형 단어들이 있습니다 특히나 자, 성질을 나타내는 말 성격을 나타내는 말 자, 감정을 나타내는 단어들이 있죠 EXCITY를 제가 여기다 써놨어요 흥분한 뜻입니다 자, EXCITY를 해서 과거 분사형 단어들이에요 요런 건 뭐 INTERESTED, TIRED 많습니다 요런 단어들은요 MORE를 써서 비교급을 MOST를 써서 최상급을 나타낸다는 걸 알고 계시면 되겠습니다 자, 그러면 흥분한 하면 EXCITED이고요 더 흥분한 하면 MORE EXCITED 가장 흥분한 하면 MOST EXCITED가 됩니다 그럼 마지막 여덟 번째는요 형용사의 LY를 써서 부사를 만든 경우 요럴 때는요 길어지잖아요 그러면 어떻게 됐냐 그러면 어떻게 됐냐 자, 문장 앞에다가 단어 앞에다가 MORE를 써서 비교급을 MOST를 써서 최상급을 나타냅니다 자, 이 QUICK이란 단어의 형용사에 LY를 붙여가지고 QUICKLY 해서 빨리 해서 부사를 만든 경우 더 빨리 하면 어떻게 되냐면 MORE QUICKLY가 되고요 가장 빨리 하면 MOST QUICKLY가 됩니다 자, 이렇게 비교급과 최상급을 만드는 거 형용사와 부사에 비교급과 최상급을 만든 방법은 딱 여덟 가지예요 자, 요거만 염두해 주시고 그 다음엔 이제 외워주시면 되는 겁니다 아셨죠? 이제 이게 비교급에 의외로 많이 쓰이기 때문에 알고 계셔야 됩니다 단어들을요 자, 그러면 다음 단어들 예문들을 한 100가지를 쭉 보도록 할게요 오래된 Old Older Oldest 어린 Young Younger Youngest 친절한 Kind Kinder Kindest 깨끗한 Clean Cleaner Cleanest 더러운 Dirty Dirtier Dirtest 쉬운 쉬운 Easier Easiest 어려운 Hard Hard Harder Hardest Hardest 나쁜 Bad Bad Worse Worst 예쁜 Pretty Prettyer Prettiest 못생긴 못생긴 Ugly Uglier Uglier Ugliest 아름다운 Beautiful More Beautiful Most Beautiful 뜨거운 뜨거운 Hot Hotter Hottest 유명한 Famous More famous Most famous 많은 많은 Many More Most 키 큰 Tall Taller Tallest 높은 High Higher Highest 낮은 Low Lower Lowest 무거운 무거운 Heavy Heavier Heaviest 가벼운 Light Lighter Lightest 따뜻한 Warm Warmer Wormiest 추운 Cold Cold Colder Coldest 강한 Strong Stronger Strongest 약한 Weak Weaker Weakest 빠른 Fast Faster Fastest 느린 Slow Slower Slowest 슬픈 Sad Sadder Saddest 기쁜 Glad Glather Gladest 밝은 Bright Brighter Brightest 어두운 Dark Darker Darkest Darkest 바쁜 Busy Busier Busiest 자유로운 Free Freeer Freeest 똑똑한 똑똑한 Smart Smart Smarter Smartest Smartest 현명한 Wise Wiser Wisest 바보스러운 Foolish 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 Most Foolish Foolish Nice Nicer Nicest Niceest 맛있는 Delicious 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 Most Delicious Inki 있는 Popular More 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 Popular Most Popular Popular 건강한 Healthy Healthier Healthier Healthiest 아픈 Sick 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 Sickest Sickest 부유한 Rich Rich Richer Richest 강한 가난한 Poor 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 Poorest 깊은 Deep Deeper Deepest 얕은 Shallow Shallower Shallowest 뜨거운 Hot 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 Hotter Hottest 시원한 Cooler Coolest 야생의 Wild Wilder Wildest 무례한 Rude Ruder Rudest 좁은 Narrow Narrow Narrower Narrowest 새로운 New Newer Newest 건조한 Dry Dryer Dryest 젖은 젖은 Wet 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 신선한 Fresh Fresh Fresher Freshest 위험한 위험한 Dangerous More Dangerous Most Dangerous 안전한 Safe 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 Safeest 운이 좋은 Lucky Luckier Luckiest 늦은 Late Later Latest 사랑스러운 Lovely Lovely Lovelier Loveliest 러블리스u 칭숙한 Friendly Friendlier Friendliest Friendliest 어리석은 Silly Sillier Silliest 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 칭숙한 Friendly Friendlier Friendliest Friendlier 어리석은 Silly Sillier Silliest Silliest 웃긴 Funny Funnier Funniest 지루한 Boring More Boring Boring Most Boring 재미있는 Interesting More Interesting Most Interesting 심각한 Serious More Serious Most Serious Silliest 구름 Cloudy Cloudy Cloudier Cloudiest 바람부는 Windy Windier Windiest Windy Windier 管 Th Researchers Th Shrimp Tomone osten moisture Misty Thiritty Thurist Thirstiest library Thirstier Thirstielle 초조해하는 nervous, more nervous, most nervous 욕심 많은 greedy, greedier, greediest 달콤한 sweet, sweeter, sweetest 순, bitter, bitterer, bitterest 부드러운, soft, softer, softest 큰, loud, louder, loudest 가까운, close, closer 먼, far, farther, farthest 뚱뚱한 fat, fatter, fattest 가는 thin, thinner, thinest 두꺼운 thick, thicker, thickest 많지 않은 few, fewer, fewest 긴, long, longer, longest 짧은, short, shorter, shortest 단순한, sample, sampler, samplest 어려운, difficult, more difficult most difficult 슬프게도 sadly, more sadly, most sadly 행복하게 happily, more happily, most happily 빨리, soon, sooner, soonest 일찍, early, earlier, earliest 잘생긴 잘생긴 more handsome most handsome 잘생긴 고맙습니다 고맙습니다